Murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kigimana inde aso gutwanchira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwanchu muligireli ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kuru binto kuru mekitapa kerege lakini ngoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Mwanchu murigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na chikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Bwensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere kochika koenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriyo korigia komanya na ali aya agendrete ase sector yechisemi. Obulimira bwesiro yobunda bwense kolene tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megerio chisemi nobosemya egerio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ngombe bune yengiya gale konyana elisimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombeto semogondo bweli nebisumwime na pathway mache kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere cha muragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machin asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi Mugusi omwanchu muligireli nigarwete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kolendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense ngima na rero tugotore asense moya pipeline omwanchu muligireli aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asense ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iliyo korekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Eye Nensoko TV oboroso bwumugusi omurubuli kubwatya nabo korigerebwa na kyomuntu Eye Nensoko TV oboroso bwumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from standard 8 to form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments
and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu. Tawe chandika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao. Nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi.
tumia Autobat. Betri ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulera tali nchira ndio sura krobolemi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe buneyengiya Gaya konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine. Kiretse kuri Jumaine chinsa nibere cya Muragoba wika chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomurobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kabatoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret neranyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi nyara kwa koigwewa asenjera enkeranu chinse mu Chiamomba ntonyara kwa batoko ikoro neryo mugusi nere anyara koba gakuigwa asenjera enkerano aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no botochi koba to gukora ege igekuru gyeito tonyara koba to gekora asenjere bwenerete mwancho muligereri aiga ntokorera ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara koba to gukoreria okorari kwanya gusira asenjera bwenerete Soko TV oboroso bwumugusi Eye Ensoko TV oboroso bwumugusi. Jito murigeria wigeta sengen Soko TV mambia bono no gusaba no kugena kwanenga kwa bokiribya wachakiro kuyariganya semerwe yago yeritko litkoria rero togotebanga nitich kabera litkoria Tuesday litkoria bogotogote bari korkwanga 77 litwara lire mwanchito murigeria mensi ya Kenya twara lire gatie bintu biri babire bigokorekana okorobikana ngemono chinga kicho muskira ila mono dinga oyibano runyagusira kore litkoria rero nkagetenga ni chinga kino mwanchito murigeria chokwenekya muna aibuno musae kore ndoro boguma
bwa litskuri ya rero igonga annonciation mwanchito murigeria mambia bono na netigana gukwaninga ensoko bwakire nayo ntebinga bwakire bya tunyara tugusangasa umurubiri tubwe ensoko bwakire haigo mwanchito murigeria nigo togotebania twasemania nabigo twakwalibaga buno mugusi kwanyarwa kwena naliyo giriago iri konyara liye wikana segeta senge tugen Soko TV kwali korwa karwagaze namba itu studio 07886666 mwanchito murigeria osawo kwabera 0788666663 078 marakawere 6 maragatano na trinere namba yomoyo kwanyara kugusangana itwa umurubiri tubwe ensoko bwakire kiagera chiga kimne chigo mwanchito murigeria ni maite na mangagendete kwene kiwana boigo litkuria rero na manga uchikunyaraga kwene kiwa kore ntogoteba myonsi nigo togokorera buno murigeria iri kwanyara gukora bichambua asoko birigerio mwanchito murigeria watebinga na kyayoroche ebinte ibina bigendete kwene kiwa igonga annoncia sole nande swaso murubiri tubwe nsoko bwakire tunya tugusanga tunyare togosemania nabegotebania emambya yabono namba itu studio mna nachika gote mwanchito murigeria nerejo yere 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoiro boiga sumtanda ite of Facebook emambya yabono mwanchito murigeria nogotunyora ensemo ya WhatsApp tunyare tugusanga nabego togendere kumanyania kolene nari gati abali babukire nagosoa asomorobirio aigando che JP agotebe nsoko bwakire nonde me omorobirio mpaka omwero beri ya kinyi kurwa chisemo chia Kisumu ontebe na kuona sana nonde me yomorobirio mpaka omwero asante sana kirandeni seke umusurwesu nera otebano ali me omorobirio bwensoko bwakire mpaka omwero otebe ine ito una butambe Barnabas kurwa chisemo chia Doa Katal nera otebano ali me yomorobirio bali akwaniringo chinde konyara kingoswa nyari ngo bakwani omwanchito murigeria emambya yabono kuri nachika gotebya litkuria rero ni litkuria totebanga 77 mensi ya Kenya twararorire mwanchito murigeria gati ebintu biribigo chabyakorekana kurende egento ketogoteba litkuria rero nyekoro musae ibintu biritwaroche bigokorekana sisemo chiria chia Keumbu mbikorekana litkuria rero mwanchito murigeria twararorire gati abasae bagosiria magimabo bagusiria magimamo mwanchito murigeria saguri bako genda separa nebirungu sunamagina kintu kiriya yakorekanitalia kyarenge gento gyokoko kyagera omuntu nasireti obugima bwayo mwanchito murigeria oyo no muntu amati yaganyetenka nabwato mongina nabwatabana konyokwane nabarabwiriria konyakwanererio moyo atama itingana rio moyo igongamba muganyete achikuikera na nyombo mwanchito murigeria ende nkorigia rengenere kurene kwaro chimuna betega gocherwa gikagosirio obugima bwaye ibintu bune bitu abikaniro mwanchito murigeria nantogotebanga onyokorobekana gokorekana nonsi tiokorekane komolembe kiraba na siasa bitu bakogenda se imesangirikano yabo etokenga no bale ase serikali na bali bakwameria serikali bae chinga kibaikiranie ibintu biri byabo taitwikiranie kyagera twensi togotebanga ntubwa tokubwa kogoswa astogane iri komanya kuri no mwanchito murigeria kera tugunyora litukeriria 77 litukuria rero tumaitenga nechi tariki 5 motinyo gatano na kabiro mwanchito murigeria mwaka no rioria o 2026 gondo chinga amatukuna nagende tekominyoka na litukeria Jumaine ninkunyoringa twatebetenga litukeri nyorio kunyaringa tunyare tugwetuma tunyare tugwikirania eganga yaito asama gitmaito mwanchito murigeria mambia bono ninkoe chita ikanke gonyare kogotukwani gochasigeta sengito otatebinganga kyoroche litukeri ya 77 na kyoroche litukeri nabo igoni kiyota itikinyare ke okorekana siri tukoria rero nabo gwaka esimi mwanchito murigeria gochiga sigeta sengito gen Soko TV asina mbina chika gotebya 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoyo agando chikera nditata good morning Diana na Innocent good morning to you krandeni seke yo musodwe sukuro na Kuru City Salams Club gwikagachiba soba taba niko ndani ensoko wakiri asante sana na boigondo chiga igakuru kwa nere Chemeli David Miregwa altebano alime yomoroberio mpaka omwira asante sana Harrison Omari kurwa Kisumu nera altebano alime yomoroberio kurwa Sinsemo chiria chiamanyata mpaka omwiro altebanga litsukuria rero abasae bairende mwanchito murigeria naye ene kibuna kwerendo oli litsukuria rero tobegati abali bakogenda separa banyara bagokorokoro bikana bagusalia ibintu byabantu igonge mambya bono totebanga erende baigonga aigo mwanchito murigeria Jakim
Ayeko nera otibano alime yomorobiro mpaka omwero yuja Kim Ayeko Atebanere next MC Okera Atebanga good morning and Soko TV good morning to you Atebanga ukwani fan sponsor en Soko TV nanda Atebanga tuganiri litskoligia na umwanchito moligia tokaganirie litskoligia Waigoga igabande ndoche uchumi cheno wikane nsome chiri chingale lakini ngo chisomando mwanchito moligia tunyari tokoswa asomorobiri tubwen Soko wakire bana basi na koroli kula SMS ya WhatsApp korino mwanchito moligia emambia bono na gotebingana manga gendete konekiwa na bego litsukuliaro kadire 77 ninko ete chinga kyonyare ko gwa kesi migo cha sinamba itu studio onyare ko kwana 90 emambia bono na bagotekiro taite gusangana intukiro taite korekana litsukulia rero kurende twatebanga egento kiri tutaitkora litsukulia rero no molembe na bego taikoranga onde tayo gwitira manyingo mwanchito moligeria onde tayo okonyora chingo magwitira asaba nyanyimbo gusugwitira ase abananchi abanyene igonga emambe abono mwanchito murigeria gento kenaro rasipara chito nabanyanyimbo bari chinsemo au emba abanyanyimbo babikiroro igonga kogoso asomo chyoyo we town yoyo Nairobi kyabetenga emerobiri agende butamu mwanchito murigeria igonga chigasi abantu bayikiranire mbagendete wikirana chigendete okora imirimo yabo na intamaitigo sikwa bokire hunyare ko gwikirana se emerubiri yago abaroki wabo igondo chimbagendete ko na school cyabo gendo kerike gendete ko ngechi mwanjito muri mambi yabono ne school chigendete ko yakorene tana bwate simie turaigwa ngaki omurigiri yago kwane mambi yabono eren Soko TV bwakire nje bwakire bia ngoto kwanere mambi yabono mwabwatiro mwana bumonge na jasfanya na kuwa kulikinza mujalo cyambule bana cyakyoye bakire buya bana baminto bakire babukire yeso no muyo tuyigoreire amaene nje ndonda kwanere ura sabasaba omorembe hello ninko igweto morembe okwanera omorembe basense yaitu ndeta kunonde manda banondo stamasakoba egera na ritani amahinga nigente kugwikiranira aki rero ntutaitikorora anye nuko ntutaitikorora itiganya saa itigatiise y'abantu baitu asante sana ya mwana itikoriga eren Soko TV bwakire Soko TV bwakire Soko bwakire buya ne kasi ngundi kurukia gwara sauti mugira Kerondo chinge kalikiye mbiyere saba katindara sarakasi yende Eto saba molembe bari baho kore nyene kere yabo sereke kalikiye basereke buya bareta sarakagende asante sana eren Soko TV bwakire Soko bwakire Kirani Dennis nereke Randi Dennis ye omusori bwega susu chinsa mone chana kuru na kurubwa kyamo kirebuya na itrechi parando cha wanafunzi mbagenderete kwande skuru uya sana abantu mbagenderete kwagenda chigasi matatu chigasi ni goparete buya aba murabe chipikipiki buna botambe mbabugete no bari stage igoti ndoji ngari tukuri arero igonae no rochiemeremo abantu egento ngudate y'abantu babuke bagende imirimo bantu mbabase kutwara wasi ende yonse na maine asante sana kurwa buna Nairobi ntamanya kibuga kyamukira Nairobi mbya tu abokira abantu bagende toikira nemeremo lakini abanyanyimbo naramba bekire chinsemo au abanyanyimbo twarabutika bo bigukera asegera batinyo uburendi na maine eka rero metengane engaki ya saba omete ababebumbari bagutaka kuburukania omorembe na maene nukuburukania omorembe bakuburukani egere bapore ebintu by'abantu basale ebintu by'abantu amaene nebinde kabire ebitu ateba bono Kenya yetu turi kuchwanja bikoreke asante sana litukoligia naye begokera ndeni eren Soko TV bwakire Soko TV bwakire bya ngoto kwanere mambia bono Saka mugambira ngikoro mugora Kaya sarto bokire bya tugutegani mawawa mwabokire bya sasa bantu baboke mawawa kama sabana ndo tanya sana nchomorembo na maine ko wanene kaunti ya Kisii ya rekani ba tari bali nene
abantu banje bagusibakanyika bakakona abana twanji tuwatinya sai zangani kaburanya sakorwa asalinga gitinga abantu maganiro baende bakora amasabo nsali asibaitereta manyinga abantu bakorwa bisa abana bari bakorwa mama yumura yo bangite menge ebe kabisa akiti ngora yana nyore kwa mezi mini jidira manyinga abantu baramusaba biwo ndoti kumobota. Asante sana. Asante. Manchito murigeria kwa igure kati abari bakire kisimi ngento keri batebire no morembe ritsko lya rero lakini rende ke umbwari ase amanyinga beteka witiro manchito murigeria witira sumo sayoria tiamuru ko musayi kiagara no mugako mukebwe myaka yegatwa abeteka gusirio bugima bwaye asali wika togende tokoro gusaboro likiagero manchito murigeria kora gusi nabekorokia embwembe sana nande giyo gotorokia asobo cholibogo changa abarayi baito mbaga nirigo kolenga yuerengia bakwane naba 90 enenge ntogitari ko kikolene mwanchito murigeria tawatebanga sebionsi lichiko gikaibe liko bwatwa Soko TV onere kasimili nkundi korwa kiangware South Mugrango nko bwatete bya kabisa. Asante sana bagonda someye mukuru wa sesemo ya WhatsApp aigando che good morning Diana na Innocent Dennis na Korode Gagu na wigo tebanero mwana zilizopendwa kurwama liagati endi bachiabo kendu yani Rift Valley na Kuru City headquarters boikomo gonchoro nyachichi kiendege aute babawiga basimi omoroberio Dennis Santoragori Keri Esther Salomo Nyoni Edwini Ombaye Jomo Bernard Mokogoti Nyangaresi Sheila Kemto na wigo fini sanganyo manchito murigeria ndaite turagenda somo tumoko tunyato kwira naro turakumanya ngago ikiraboniga ninkerike ndetege kwene kiwa korere ndarenda tumoko nandi kuyire manchito murigeria Chikoria rero erende onye koro musaye ene kyanga turikogenda sebara wichikosalie mtu byabantu onye korobekana koro gokorekane kwa morembe kyagera tukoganeti anke manchito murigeria ne amate yago ne kuganyete sana enyarege okorora gokwira na guchinyomba igonga twiranira seta ikeye mu manchito murigeria tugende usanga sumurubiri tuwe soko bwakire Eye Soko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is an institution situated in Nyamira County. Our students are from Standard 8 across all departments. Students receive help and capitation from the government, therefore there's no fee payment. And students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you.
Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kuleetera inchirende osira k'obulimi obyoke enyole libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe buneye ngiya gaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete kunya gukina yoka maraba kunya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile siku ya Jumanne chinsa ni bere cha muragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi mwancho muligereri Yensoko TV egeta sena mbeyemo aseli baliya gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Yensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali bale chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabune cyana kuru mwancho muligereri elitonyara kwa batoko wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale emuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Chiamombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare koba gakwigwa asenjira enkerano aiga omwancho muligereri asegeta senigia Soko TV no gotochi koba togokora ege korugeito tonyare koba togekora asenjire bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare koba togokorareria okorari kwanya gosira asenjire bwenerete Soko TV oboroso bwumugusi ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde ya
na chiweke akaunti fa boira sama kanga na twaliro ona wacha gitego aya nime yo muroberio bo mwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietane Linet Nyambani na bali bechinguru erikwe manya bona wateka kuri kitane chinsa Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Murigeria asentunde ya kabere ni gotogoswa asense moya maya turakumanya yagendeta kwene kiwa kurwa chingongo au imenesquency ya Kenya kuri ndiro chigaiga umwanju itomurigeria gentukeria abamintu batebire bali banyara bagwake simitsko lya lero nkiringa inyori abasai ga kidiana tiba baskogenda sibara kereta gekore gago banyori abasai ritsko lya lero nyo bakogenda sibara banyara bagokorokorobekana kwa morembe gongo mwanju itomurigeria anuncia sotorigeti mambia bono tutara so asense moya maya na tebigonko inyolinga tubase kogenda sebara ne chiburaburu onyogo kogenda oro genda no morembe mambia bone kiagera amate yago mwanchi tomorigeria ne koganyeteka na boigae bieka obugimo bwago mboko ganyete bogendera bogo kuira nchireria eganirio mwanchi tomorigeria nchura ya moboigo yoko kunyoria ngano bwateganga oganirwe ikirania asubuguma bwago kubuwa chiburaburu chiritoko enekia asemesangerekano nabego chingaki chokorebekana sauri mtu Innocent ikirega igo mwanchi tomorigeria tikana mwali baga aragukwania tumabaswa sensemo ya maya mwanchi omorigereri bwakire andonsia sore ngotenga itongo mochochi chetire 34 maiga ichinsa 12 muroberi ne Nsoko bwakire Diana kwa bokire buya nabokire bino se naigure nga gwatebi gwa basaye mbagende para onye bakogende para bamanyanga nga kibakwirenda nona tebi gwa iga noyo minto ante binga ga kitebya basaye abo tiba basikogenda sibara onye bakogenda oro babikwene kichiburaburu na eta Mombasa road bona mambia na nyoranga na bochi road block chibekire bivizuizi chigali chigoso mucho yo Nairobi chikoligererwa na kiakwara no konyoru umuntu okonyorwa kiragoso anyayo galia bagoteni chigali bali goso agali merakini ngora chitene ni bale babegite chibaria manyetinga nki bakoligerera kinabwa abanyanyimba bagoteba naka bano nabo bararigeri turochi keumbumba tuarete binungusu namagena wangana bo barataka abaonchoreri bakeumbu barerire sana batebire tali ndu twarenge ndabantaba barenge twabere togenda samaida ya Mwanjito murigeria bono tetsa sensemo ya mayato gochaka bene nigabaga kakurwa chinsemo chake umbuyo gotoka imyanyari bali chache bakoroga no monyake gose no yokabiro mo chiwe location ya Kiumbu Alfayo bikeri mambia yeri tsukurigoro bekenenta sechiro ya Kiumbu na korogo nchori bwa kwabo kubatikana nege koroke nege tweri tsukure ijuma asensemeyo ya Kiumbu chinga kyabarayibe kyombe kiri kyalinda mwananchi babete okumera na kwabo gosomo sangerekano mu machito murigeria egati bagoteba y'abantu banyote chingo machintindi nabigoyo mobo gusiria amagima bagentukiri bagikerie gukore bunebyo nagoteba bunatibiyancherie buno mu gusi nabo igoni go batebere bali bonsi banyarte bawikirania ebikore byo babe bakubekwa byara nabigori chiko kubwatiwa machito murigeria turanyora chinkwana cyabagambya ikindege ntukiabete asito intwa bagaka
tubwate miaka twasukirie abana baito babeire abantu abanene ntwana korora gente gekembu yeita igo togosorora abana baito gaki twara masikani kende kwanyorire ogotebigwa inchu asaba gaka abanene twara kwa semina toigwere mwaigwa egente ke mwakorete nekebe ekene gento gekoreta chimuma yaani goitananka goiterana amanyinganka echiyo yaito kembu yasarikire kanyebwate biasara ebia lakini bone bintu ko biteneine bigundete igoro yesegi yabete igaiga na kimwanja gusariyenka na kimwanja gusariyegesa abana baito gaki nonye no murayi orenge imegose bweso etia segenteke echine chikura tia uchigusareka nkyo kare teresegi tigatoliki chikura no morembe tigatoliki yo morembe ase Kenya yeito tagosa igomwa keungu yeito igo yaruane ti Kenya ngima ekaramogo takuruanira igai gesikase tore abagake gende ya togechiri abanga kimogo teba abantu baminto nigo twabato kumio konene ikare abamura baito bagokora emirimo etari emirungi bagotumikwa n'abantu bande ng'agakimuruane bakorwana abanyene ase abanyene eyi etari buya abantu baminto kamurancha batubwata abamura aba baito batebye enyoro bakuragera kurwa ase abantu abaiga baragere buya lakini teri okorwana bakorwana abanyene ase abanyene bagaitekania amanyi ngeyi etari boronge bono twairiru bobe ng'a ninto tokobanga ebinto ebiyaya abachumbe baito barimo kurigia ligia nenkore ngiya n'omwoyo omwororo eri Nyasaye akwega asieyo asokobwatie omaene lakini ekirema wakora yechikomba kombo tegocha kobabu na intwe abantu aba twagotira bagaka igo twarocho bosokwa bonne gosibona bagaka abanga nendo kia baichuma asenyari bari yaita egento twachira abanyari bari baminto n'obosoku obosokwa bonene mono monyari bari takabeire igachinga kichiarure magega omonyari bari asikire kyagera omonyari bari nero ukarura omwerekeo bw'omogusi omogima lakini chinga kichiachire buchiarero etwanyorire ng'omonyari bari otiringiru naende agotiringwa ase engencho y'omonto oyomo oyo ochorire buna omwemu pi ogotoranyari bari chache lakini oiranirie abantu banyari bari chache orosana ime twabeire buna abantu bari bachandegete barodwa amang'ana abeta ichuma totogogete buna omonyari bari ekera abantu baminto bagocha koni chisera chiabo na intu buna abagusigo sa abanyari bari ntotakeire na intu kyagera ntobwata omogusio itokoborie ekero ensengima Kenya engima ekera agotara ntotageta amasikani yae muligeli chia buturikiri stake 39 nigo tokogenda busio ase bono mambia lero mwanchu mulilia tokomanyinga abaoncholilia bakabake bale kurwa chinsemi chia kiumbu na barabu nigo baireteli bagai goro gosaba mabera ase kilibago tebangi bikoro bya korekanite by'ikibura buru tibiri ko babwatani barabu na abaoncholia na namo nasbatebire ngani bibago bya so eta senseme yumwanchu muligeli tuyigwe chinkwana chia abaoncholilia bwa bakabake igondo mukaji okeumbu naende igondo asensema ya security asa mangana community policy igentongere kiabeta moisonde eke ababunga bari goeta na basene tababo onyonga igento kelitali ngiabangira n'abantu bakeumbuwa ekwara noni njoyo bamo bani affected because ina beta attack ngatandura noni yechianga naende kindu mukaji okeumbuwa abantu balia asibaru etento manyeti inje nari gusabanga abangi nabaita bari ngake umbu tibari kubeka bisukari inse naende bachikura rutamagena bosemesi babwata ne cyabakade egasi yabo no koja koniga barigeri abana babo mbaba iso kulengera ringa nabangi nabaje to kole bikori birya abangi nabechire nero bategemete naende mbari kubeka bisukari inse naende bachikura rutajigari amagena namba 3 egente kemoroje kya musojo ngiabeto kende ngiabete etawoni ngiabeto kende ngiabete ekehumbua no giaje tokobera keumbuga nje nale gusaba ng'orio kibangete aicha se media asaba mabira bakenya bonsi bamanyenga usabira mabira egeko already bamanyekanira ngakibake bangete nase babangirete je no moni okeumbu aiga keumbu stoko no toko ni umosi twane gaskari twane avocado twane litoke yagera twanyora bana baitu baragera na bana baitu bagende school una toriga tomenyete chinyomba chire chiabandi chitalie chito togwakana
tafadhali asa abantu barengi kuruta amagena ntuna baoni baki umbundu arengororo ntwari kubeka musinse tugostobeka avocado nse tujikuruta amagena aki abantu bamitaso wanja koino muteneni kigali motwa berasa yarabe ino muteneni kigali tonelia wapiria bagosavire inde nindu tonyora abana baitomba chikwe abana baitomba chiko bajichokora. Naomba msamaha ulimwengu mzima na taifa la Kenya. Lile jambo lilitendeka hapa Ijumaa, wanasiasa walipokuwa wanapitia Keumbu, kulikuwa na vinyangarika vichache vilirushia wageni wetu mawe, vikaharibu sherehe Keumbu. So tunalia kwa dunia na taifa la Kenya, mtusamee. Hilo halikuwa matarajio yetu. Sisi naye tuliona mshangao, tunashangaa, lakini wale walihusiana na hiyo wameshikwa na sheria wache ifanye nini? Ichukue mkondo wake. Sisi tusameeni wamama wetu, wauze avocado, wauze ndizi, wauze miwa na tuendelee maisha yetu kama kawaida. Na tunaomba wanasiasa msiende mkondo huo. Mwaka ujao tunaenda kura. Mkienda mkondo huo tunachoma taifa. Muje taratibu, mtuombe kura zetu kwa utaratibu, tuwapigie kura kwa utaratibu. Msitamani muuze sera kwa utaratibu. Msitamani ni mimi na ndugu yangu tupigane hili wewe upate kura. Ya tugotigana na liabete esensemo ya Kiumbu yokabeiro mwaziri w'ikisemi menze Ezekiel Machogu oyiboigo okoligie kirogo kyobo gavana asobo choli bolebosyo ogikeiro bosagani bwene getuwa se county ya Kisii anene sekisemo cha Kiumbu asatebere muna negento kyobo sokusana omwanjito moligeria ukwana imeo mocho Nairobi Machogu niga mochirie egati ya barayi bo asatebere buna nechibura bwiro chichabete chikonekiwa niko cyabangitwe nabarayi abo mwanjito moligeria totunyora roboti rwa sobwagare no musakito net nyambane ewiki twatwalire nenga kitwatwalire buna Gusii yabire nkongu yabire mbe unege ntugia korekaneteri tukulia ichuma litukulia chuma mosi egekerekebe mono asegesa kukyo Gusii omugima Oyo korigia ekerogo kyobugabana ekaunti ya Kisii Ezekiel Machogu omochirie obosagani bwenegetigwe ensemo ya Kiumbu chingaki abarayi begemi ya Linda Mwananchi bari gukora umusangirikano chinsemecho. Machogu otebire keromo Kenya niga bwato bosibore bugutara chinsemo ao chiense na konia chi agenda chiae asebono oragire ekiara egati ya barayi kurwe kaunti ya Kisii abwatebire baroberetie obosagani obo. Linda Mwananchi ekaro yagenda Gusii emikutano gakorekana buya mpaka Kisii town bokungu bonde bwensi mbuche tukorekana lakini ekera bamintu baigete muchyo Kiumbu obunyaka oburiri obuhochi nebintu bitabwana tibigakorekana aso muchyo ito abantu bonse basigete Kenya o Kiumbu bali bapangeta amangana ambamanyakanete kiagara n'abantu babere abantu ababere n'abarayi bacholire n'abantu baito ba Gusii oyo mobo omanyakanete nga nabwate grupu Kiumbu enge standing army ekorukwe birongo agutumia abana baito bobe abana 400 abamurabake bakwerigeri kigasi naenda singa nchukigasi kiabulire ya sense yetu ya Kenya uriuchi kubatumia ubase ubuke babo waungana pamoja no muchumbe unyari wali chache wakoro bunyakobu igo tukugikeria getendo kerie giakorekana kiagara wikera bona igabantu mbali nyagitari abange tukuganiria mayanga babwana bwango oyo omusiririo buguma bwae okuruku Vincent usiye mu mapinduzi agakurigena akabukurwe gari tinaenda abukurwe gari alinse abantu mwanya bantu bwendete gutwara ibirengeriye bibe gukiasho mwanya bantu onde bakamwaka magena bakamwaka kinyimbo mpaka agasirio bugima bwae utigire family renke umongnoye pamoja na bana batatu.
Machogu ni gatebire gekore kyo kyogoitera amanyinga ni kyobosoku na tikebwenereti kwene kigwagusi asatebire okuno koragereria okobe ekabantu baminta bagusine gento ekebe mono getabwane tikorekana ngantu asentwe tuguiterania amanyinga twali watabanga none mbali tokuryo borai bondo bwense obe nubugaba notegete obe gutegete ko manno Kenya obe gutegete ko muchumbe umanya guitera amanyinga use kwarenge murai puna bara yabo itera amanyinga use nakangokoba irinera nene ukurageriribwa kuchia sebale pamoja na family cyabo. Machogu oruro kuboria guchia ase egesaku kyomugusi kubeka omorembe na boigo obwanchani ase aruro kuboria guchia ase serikali anene ewizara yoborendi boime yense kubaimokeria egetambokero abanasiasa bari basegete chibura buru echo twali kuburia abantu baitu bagusi kumurancha abana baitu tube komoremba ase tole tube kubwanchani kiagera asobwanchani butari nomorembe kende yonsi nge kunyara okorekana ekitendo keria abarai bari babere bakorete igo basarite keumbu omochito konya tuogwe togeria gusi mpaka bono egocha kwagaranga bantu mbagota gogutenase ena muneri sege yabere nene kumuranche abana baito none mubwati gasi twari kubaburia mubaba turifu ebintu nebinge murakore bibakonye bikonye chinka chino kubwa guchikoebwa shilingi 500 kusario murembe uitera manyinga ntu arekare gitendeke kiaba abasigari no bateneine asamagana kurutwa batari gukora kende gukonyamanga nayo abasigari bali babere barora kanaria gotukuburinga babwatwe bairukoti kiagera na barubwigo banganga na bari gusegeta na bari ngasesegiyeria naende abarai bari barwete kibe asasa abana baitu kiagera mbamanyekanete babere na barubo bwatwe bairukoti nalio muremburabe asekenyuru gitu gya Kisii Koripoteria Ensoko TV kurwa ai county ya Nairobi eretariane Linet Nyambane tukagenda busio mwanchu muligari na gutigana nenkwana yoyo kabero mwaziri bwechisemi Ezekiel Mbaki Machogu na kwa igure gabu nere uyo kabero mu MCA kurwa asensemo ya Nyamira county ya Nyamira na nimono gweterese kiamagia BDP uyo nere ukurukwa selieta Charles Barongo niga kabero mu MCA bwechisemo cyabo mwagamo nere nige sokiri na kugikiri chisegi ekiagateba kigendete koene kiwa ase chinsemo cya usi na namona sagenderere ko bagago kwanirege korukiarorekana chinsemo kiria cya Kiumbu Ekero abarai bagusi bagendete kugikeria bokongo egekoreke gyakoreka ritkorie chuma sensemo ya Kiumbu asabamenyi baruteta magena ase omosabaro rinda mwananchi nigokorwa ase bunge ya North Mogrango ase wodi ya Bomwagamo omwemsi omokoro bororo Moske Charles Barongo yubo igoro mobwatani we chama ya PDP nigo baigeso kirena kugikeria bokongo na gotebanga egesakuki omogusi ngebwenti korwana omogusi aso omogusi Inche ngonkuru kwa mheshimiwa Charles Barongo Getapu Barongo na korriga kurukara ya siasa so ama veteran na korriga shubu kansura na korriga sia political advisor bo se engaki ya mheshimiwa Nyagarama na beiro mo MCA na beire political party leader ono PDP na no na visio egentongere togo chatwaro kobo inyira keriankora igwo mwako nkwaya gukwana uribona bwo buyinyira bono nyo buyinyira bukare asengencho gukwanira mangana aya nari na gusiye ito ntori kobangirana kisegi neke gusito riko itari mwana omino manyinga nonyene kara wa gusiba alikuwa rukaba bako tusomya African Heritage igo bare goteranga oyo oruane sigisi oruane mansai aseteyo andon se gwatoranga oruani omwana omino nkaga nyo bukare kinguru
kaukwana no borobo nene barongo ni gekerekyo atebirenga na mamocha manene kogania kumoita omonachi omonene omokoro oiga Kenya David Kenani Maraga maiga yoko mochigwa magena mange asegari ya ritukeria ichuma oko bankira kuria eke sege songo kukurukanga is the highest magnitude of rubbish ever na ende ngote na to condemn it to the highest order baibo kiamagena waka bageni bache gukwana mang'ana abo yarinda mwananchi bamanya gupima rigena omwano ito Emeritus Chief Justice Maraga nerigena rimwaro jase ryagwete iratari atagete kumwako mutwe baito mugakondo akore gasi buronge noko bakiete ko atendio mukutano orinda mwananchi abaisi bari babangete gento keri because basacha buronge mbako banga bari na abaisia na aba of which position yakare orino mwisho muriri ase siasa chie bunge ya North Mogrango ni gekerekyo baronga kwana irenga eganga yo moske Joseph Kiangoi na boigo kumerana na David Kenani Maraga gati ya baraibande kumotarera yo kurikero kyo baraibwense moske Dr. Fred Matiangi akigento kibwente ko bage okorekana asensemo ya Gusii bamanya na Gusii ya kuranire na kiyako rangu akira the Emeritus Chief Justice Maraga ngambia mono mbaimuka bari no Mheshimiwa Kiangoi bakaimuka bari na Nyaundi bakaimuka bari na Professor Ngeri bakaimuka no mwana into abinja moloya bakagenda bakomatia sign yo koro kingomo Gusii ko bahamo at the end of the day kureki ikonko saba the United Opposition no bari ribia scientifically baratika mangana ribago totebia bae Matiangi o frag peara o muroyo nero mo muraburonge nimo manyete kuru skuru na somete kya banyuna ngero nsomete nimo manyete buronge abe kense ito ya Kenya buronge biya kabisa ekerekyo nigo moske Charles Barongo amochiri bokongu egati yabagaka babo isanga bamoyigete omojumbe horabisi moske Choashinyamoko asekeria kweranga abagaka bo nigo bamoyigerete kyabonyoru iyo korengana nera gotebera sensemo ya borabu North Mogrango warotu akora abantu baetirie bakwa Joseph Kiangoi Yombasa areto mochoko abagaka bari baminto mbiya mono sana mwaimuka mukagenda kyabonyoru kobeke kerugo nganainde mwa after 9 years umuntu agambire ngana mwa kire komwekaransie kerugo lakini bono asengenje ya mwalimu mugatantara mukagenda burabu umaite kyabonyoru secondary school nona asoma ari asiba mubekere kerugo ari mburabu igo bane kerugo bamubekere n'igyo kuri yarari burabu kubwatikana nengwana ya rero abanyakoni bare kumoyeka moske Choashinyamoko asare ngo bitakori bono borimo gari bari bori abantu baminto abanyagwoka bagokani bari no borimo bari ne timu gete a click of people benchara bakuna gonto kana rero ngo igore bakarase gete babekere nyagete kero mambi ngo igore ande bakire ko bekero yonde kero bari tisa click yabaka gete babeka inamo enchara ya barira baminto babanyakoni Stephen Nyarike Monde Ensoko TV Bomwagamo North Mogrango county ya Nyamira Manjito murigeria tutigarite asoro botyururwe kiburaburo hekera abasaya bange barorekanirwa tume kwabobe aseme sangirikano ao ya gisiasa nigo bono oyokoriga obo bunge asensemo ya West Mogrango oyubaigoro moncheli ya Rogers Muturi nera boliri abasaya kwene kebuna tubari gotume kwabobe aseme sangirikano buneyo asatebire buranere bya abasaya banyare bagwikirania eganga yabo kolende nigatebe tumwanchito murigeria batiye kwena kichiburaburu ekiyagikeretje nagoteba tiribiya omuntu gusire bugima bwaye gwetera akiburaburu ekyo manchito murigeria norobotiro abetero kwariganwa no musakito Vincent Monda turaronyora sobwagare ibekere Kenya yalengi kuya abantu batamete gucha Gusii igo gake abantu baminto tigo molemboli bwonsi bito bwate Gusii ogenderere embwe yembe yasoire gaiga Gusii tonyekane ne chinguru cheigoro na ande tonye sabere tegendera kogendera asoro gongo ruito ruo molembe igaiga Gusii abantu baminto mbakwete mbaumiete omugaka narusirete ubwata abana ubwata omongina boniga matanga cyakire kubangwa esaguri ye obubago bwasoire ase ensi yeito ya Gusii yende ndahita kubulia tumanyire buna abantu tubwata molembe
abarai baito baturaire kurwa bukale nao baturaire bia sana abarai nane mbale boniga bale moyo baturaire bia ige kintu gangotebia abarai bali baito bali baturaire bale bia nincho kwanira abana baito bono bachagire gukora ibintu by'obuchinge style yakabirebe ige kintu tugosaba omolembe ogendere gusi na abali bonsi bakuriye oburai usibara oburai babe abantu batanganitye omolembe naende bakubwatye omolembe mpaka kao mwali bweseye okire einero gusiye ito usige manyire nese omolembe iga abantu baminto toba barai tobwata omolembe naende to respect families that are grieving. Diana, kero kurigereria abarai kurugusi bonsi pi besokiri at least bali bakona kurigia birogo bachakire kurwe birengereri byabo ande mono kubwatekana kiligia korekana sechinsemo chia Kiumbu tukwero ko burai lakini I hope abarai abana baragwekera bakuruki statement bunechiga tibaba sakogenda busina baro bachake ko babakwirenda nabasaye bande because ekero twari click kya basaye kera bakumirana nigo bagutaka koroka ninga bari babwate chingu ando maite innocent kero twikira chinguru nande nakikirio guchaka nga bachakire wakarani egesiomba ngo ite toyo minto kurwase linda mwananchi wete toyo minto kurwase serikali bono tigatua kanane tigabara baito na barabara ligereri I hope ba laniria se lesoni yogo sira kwa mungwana uri okurukunga mapinduzi kobenga nege ntegetanga niyo kwenyorio mugusinga ntunoyo motore no matter what yakerango okogenda ndons narachire isko ya gusi unabona tole isko ya gusi ogende esemo kuna Mombasa kera bagusi awe treat ya kwigo mugusi omwe abago kwanike gusi igago tenno mukwani igo nesimi ya kwigo gukwana kai ngakiogenderete mbiyori onyaranga no bwatu muchando goko watebinga kai seino ngai mwamanyana kwanyoranga kai ya noyo minto kwarenge koru west mugirango noyo no mumunji abanchari kwanyora bayigwananire babera asobwamo isikoga igatoka rero ne byumbe turamo birengerera bitu bya kisiasa mbibasa goto kera toche guitana mamaine Mubunge wa North Mugirango Mheshimiwa Joash Nyamoko nigo bono nerate birenge taseni giege tange kireli ekyo giego chikobake gwetase semelia aiga asenseme bagotebo mwanchu muri tete daragili asenseme ikonge asikilia tebanga ubuli monigo boisaine gokiaga cha sensemeyo na niga chikotebanga nigo kira chikoba giego chikobekwa asenseme ya mawawa na bogo Nyamoko niga ya kwaneta ya litukoli igoro asate birenga inenchire ya moyo kwigora magendero asoro kongorwa gusi Rengana no mubunge bwebunge ya North Mugirango Moskecho Nyamoko nigenekeria bamenye bebunge ya North Mugirango nga egetange kireri SGR ngego chikobekwa asensemo ya ikonge asekorendekera chikobekwa asensemo ya mawawa kobwatakana na Nyamoko kweranga nigo abateneri korwase chindemeraga Kenya batarete gwika asensemo ya ikonge na kwererayo abantu bana ukone ure SGR ne train usika tangel Kiumbu kwa vile tu atatu kubeke station iga kwerende ikonge abasikoli bakole survey banyorere na bole mumbuyi yobole suitable turarosie egetie kenene bono iga bade atoke sukitukebeke mawawa mawawa tai North Mugirango mawawa tai Nyamira elinde abantu balia bagwate bintu gose mesigo gose go travel banyora so raisi go travel gutumie egetange Kiumbu so sabe as budget to aba Kibarbaru International Land Commission to aweke budget ya 350 million no muskeli William akwanetega ali konge keratetega last kwa nasomo yega asensemo ya Bunyakoni asensemo ya Iteresia sebunge yo nigekerekyo Nyamoko akwanere igoro ye university na gotebanga abaroki wabatangani nigo barachigo somo tienyo kyanda university ya Kiabonyo Nyamira University construction again rete tuanganye tuanze kunganye secondary school wisikora se baliba bagachire kanisoro gose bali mu mata sekanisa kwanyere ali no tuanganye secondary school chamate elinde etigeri baga
ase birasi bibya rugoro abana bagocha goita in September gocha September mo September mo tiriki mo tenyu kianda elinda wana lwanyora asibagosomera inama yabosena mobe ekerekio nyamuko nigenekire abamanyi bebunge ya North Mogrango mnepare kubwatania atombe isinta bonyunyu goika asensemo ya gitaru nigerache kongeiwa bwango igano murai bwense ryo kobekwa erami epara elimwe iwo mupasa kona gai epara ikurutombe yaenda mpaka isinta ono igantu kwate contract mwayiguna nangwana ngoro ekerekio nyamuko amochire abamereri baye abatebirenga nigo aire chibesa gishiringi chimilioni 53 egento akandire bokongu ntugwanza na tosime kugwanza kabisa na birigo ichewo kongor gurumambi baka botu abantu bale bayigete gitinga gikorosi propaganda yake kere bako chirois bana bante bana nyamuko ibire usinichibesa 68 million chakubona 68 million ijinga hiyo zichikale abantu bavuga tubo bebugwate digitali bavuga tubo gechani enda mumnero bako every day in the morning bani nyuna breakfast mama waso ubatikana no mojando bwestimase bunge ya North Mogrango nigonya mukate birenga twayibwana nene twanyole formula yoko make sure na to maximize chi transformer chiri tanga ni chirororo elinda bantu liota kwatisi mabaranga ne chi transformer to make sure abantu ri rumuriro nigekerekio nyamoko hasabira abanyakoni bamwe amagoro na no musilini wala gasobire ga prema demo vera no wana enga no to kaibire mesio mugago kuri museti amatunda so anytime yenga tientre ye moya nyarako bage kobekwa no mubungo North Mogrango moskecho asya mugo yo ene kiringana tiko endra go koria magendro bia anemona sebunge ya North Mogrango asa nemona kwanere igoro ya egetange gies chiar na boy go kwandra University ya Nyamira na boy go kwandra e pari yo kubatania sesemo ya tumbe isinta go ikagitaro koru ase Polytechnic yego toka sensemo ya Iteresi yego toka ase award ya itiba sebunge ya North Mogrango me county ya Nyamira ingo reporter ya Soko TV yeteranya Rick Steven Embonde tutwara maskani manjito murigiria tugotigana no robotururo Musaketo Steven Nyarike Mbone nigo tugoika wika seskuru ya Nyabisasa chiburaburu chiabete chikoene kiwase skuru eyo aigo yotoka se wodi Masige West ime yabo basi emambea yogo kera ritskuri goro ase tokomanyigwa ngani wo moro kiwo moya abetega korento ase skuru eyo korenda boro kiwa tibategete anyarega korento magega yo moro kiwo lenga ase skuru eyo korwa romanchi tomoligeria korene chiburaburu echo chiabete chikone kiwa nigo twaroche okorutana na kwa magene gati abari muna borokia nabo igo twaroche emwanchi tomoligeria borokia korutabaringe no ina magena guchia ase abarari abari banyate bawikira nororege nto kyabeire kego gikerwa nabarai kore no mwanchi tomoligeria abarai amanyate bawikira na sisemencho na kugikiria ego kole mne kyo kole n'abanyanyimbo boigo mbagendete koligeria na kumanya ninki kirete okuchiburaburu kwene kiwase skuru ya sino nyene domo yemo yabete kigusamo nase skuru yegeye sekondari ya Nyabisasa gutuka sebunge ya Bubasi ime kaunti ya Kisii. Kinsa isato kya mambi ni gabarokiwe beskure yega babekaliberera linyingeri lirera eburaburu kwene kiwa imeye skuru eyo maga yokoletera umorokyo monene umuya oyu batatagete kinsa isano abana turunga abanyabisase wameanza kugoma eti kwa sababu umwalimu w'ikiomoge omoge bakora incitement na incitement rero yagerege skuru ya ile umwalimu no mwalimu na turende tame timu kutoka chuo kikuu mokora muda asome oyo orengoro alifanya kazi yake wana ngogote ibu ngota kwa sababu na nene kana jete shule iko imeinuka sana lakini ameinua tunashukuru Mungu hata huyu naye atainua kwa kiwango chake nchi tuache kuchochea shule yetu
na zile gharama zote ambazo zitatumika kujenga ile shule sisi wazazi ndio tutagharamikia. Aseburaburu iyo ni gigati abarikia mangana maya banyara bagusaganwa egento kirero yomo bagutigero chingoma chimba samagoro amono mutuoye talia nengoro ku umali banza murikia mangana maya kubasoro kongorwa gusi itukolia rero twalenga mana balikia mangana bamito ase skuru ya Nyabisase inyabwa tobo kongu wabana funzi babwate korora mikaraguru y'umwarimu omogeni oretwe skuru eyo ko chinzi kero cyari katsa 3:30 iga yogiri abali nyinga sana kubya semo ya mate y'abanafunzi yabetere kero montaye yange komyo kero mabwae namye ko cya senseme ya moyalenga chikoni awo asena nyora emechando kurworo aguchikone mejano nere yale ngoro ekina kiekerenga kana kiagara naja kufahamiwa na bali bali corona na nyolile information yeyo bambutoli kabisa bangumisa kweli kweli abambu netamo amagoro abambu netbanga getomo mogongo banga getama goro kweli kweli engane yo nigo yagikiriko bororo amona bamenyi bekinsemekyo asebate babuna bali kyamangana mayamba bwato bosibole bwogokoregasi Andonsi. Wana habari, they have the freedom to capture information from any corner of this nation. Na ina maandamano yarakoba kitaba na habari bago taramana basga. Egere ba roki ensengi mangi keke endrete. So muraba kama gena. Ngaito kumanyira ngi ngosime bishase yayi. So bari mwaka bana habari mumekosea mwende mtubu hiyo ni dhambi. Mtuntu wali kimangana mbali gotwara mu nsemo ba kwegerera ntoto wacha konyora ujumbe ntoje tiko segi ntumanye tinyo no mwalimu yo mageni ni omuntu tomayete no ri oritaye kurworo tindo chiko sembuya kero moko beteba ni buno yo tubwende ko mwaka mongumise singa bune na inu abana bamino bakore gasisuko mubwate tubwate ntwabalikia mangana tubwata machiko togotumeka asogoriki waito kuoro kibunanga kyokore gasi igo egentonda sabe asibali bausika nimba manyete nabarora lichi konda atakeli kolegasi kyagara tinkomia kusande gasi nabantu bakongumisa nabantu basomete ba understand tina chikasi kuro igasi nebwata machikai ku reporter igeta Senigien Soko TV nchete tana Porinaris kama wanchu muligereri goikeraga bwa seo mulikito Apollinaris atotebiringa ninki kelikegendete kurwa se skuru Nyabisase igoro naroche chibiche chyogo ichani sana di Innocent maite utaragenderera guteba na kwari gukwana nchengo sinyiki ngukwana sometimes una chibikero kora chichecho ogusinyiki ukoiranire mwalimu retire kero mwalimu retire replacement netakere koreke erentwe no muntu akorentwe no muntu kurukunero mwalimu egeiri Teacher Service Commission yarentro mwalimu tindanyora bakabona ige sababu to be very honest abana bari korobekana eko ari mwalimu wabochiro retire Lende amatukaya irire Innocent chiro motimoko oikabarentero mwalimu mwao batiga bakaransense ba quantify lit kulia rero baligereria salary ba koletaria no mwalimu kogendaka metebono Innocent gato gukwanira gusi sometimes ichuma ndwabwate chibura buru chalengi chamagina litkurigoro naliye wiki gochaka chibura buru raro chikaonekana saborokia na borokiwa ase skuru namagina bari porterana sometimes so meto gosinyunga ngoko mochi igen togere ngo chanateba nabura twale feeling ngati tingo nyara go deliver kera na ndo mogeni no mwalimu bantu kwenye mwana lile bintu bya kawaida na maene twara abayibuli bagosieka chi skuru maybe babwate sababu gekwara nabe gutoko mwalimu bamanyeta balimu bale barabutumanyete bakabeire skuru okonyora libaga chinga gikiri yagosomi ero chire kora chinyanya chiaye liyagosomi ochire kora chinkoko chiaye liyagosomi na liyale boda abande mbaroro of course abalimu ikamina bakuru ese binyole ebyo nabo okonyora abayibuli bagutwara shauku
lakini ekero mwalimu achire nande netoka ne chinguma chiari mwale kora mwa time murara nkiarakore because batebe bya busebi yibikwa busabuya lakini nande innocent na batamo wa time ngagetengo koigwana nguganira cyo cheito ando siase ekera bana babonsi pibinte bakorire rero n'umwanafunzi ule myaka nebere guseta to gutigaria orusia ronye yo begete ne swete yo oira deska oche kurigeria boge mbanga kibule chetri komine ya mwancho murigeria maiga yense yamo aiganigeta sengi Soko TV urubili ne soko bwakire togendete ko batukurigeria ali agendete korekana gwikira butukira mwalio nigo tukweriga ni Diana tukwira na tosoe asensemo yechi gazeti Eye Soko TV uboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium haina water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 7855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura kurubulimi obiyoke enyorere libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi no semya igyo bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru no botigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya bali kana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete kunya gukina yo kamara bakonya kuyona nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine
Kirito kuri Jumaine chinsa ni bere chamura goba wika chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machin asomoro bere boberemi no botugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kobatoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinsemo bune chena kuru mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nenyara kwa koigwewa mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba kuna chinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi ora no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara koba gakuigwa asenchira enkerano aiga omwancho muligereria segeta seni Soko TV no botuchi koba to gukora igekuru gyeito tonyara koba to gukora asenchire bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando basiririo yo mino mwancho muligereri tonyara koba to gukoreria okorari kwanya gusira asenchire bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi Twaichanire kuraliwo kwa Andrew Nyaboga Muturi igaru mwana onyagusira Nemuel Muturi na Sara Kemto igaru mugaka bwa Elizabeth Obegi na Teresa Nyanchama mwanoye nyagusira Nyamurambo nyagusira Makomo nyagusira Miriam na nyagusira Elijah Omwenga Nise Jasper, Sara, Josephine, Gladys, abakuru kwa Ken, nyagusira Lilian, Tom, Fenora, Rahab, Isaiah, Miriam, Musa na Boigo Anne. Ngina Rume Eunice Nyarangi na Buoma Singombe. Gale sokoro ya Jo, Moringo, abakuru kwa Elizabeth, Salome, Emily, John, Elias, abakuru kwa Abel, abakuru kwa Caroline, Ken, Yvonne, Eli, Alex, abakuru kwa Anne egatia bande. Sokoro ya Lisbel, Tamara, Joanna, Jean, Vio, Ella, Moturi na Boigo Malikia. Igaru yo mwabo nyagusira Nyarangi, nyagusira Oyugi, Esther, Milka, Hannah, nyagusira Agnes, nyagusira Mary, Jimmy, Zakar, Priscilla, Charles, Nyachae, Anam, Sarah na Boigo Margaret. Mwabo abakuru kwa Singombe, abakuru kwa Nyamusi, abakuru kwa Osoro na abakuru kwa Guku. Gali mokoyo ya Mary, Joshua, Motanya, Grace na nyagusira bakubwatia. Daud, Daniel, Onsongo, Susana, Abuya, Esther, Ocharo, Nyaruli na Boigo Ogwora. Nisa biara Lydia, Esther, James, George, Sam, Nora, Aska, nyagusira Julius na Boigo Jared. Ngolera ya nyagusira Mutuli, Ashau, Obonyo, Eunice, nyagusira Nyawachi, nyagusira Cecilia, nyagusira Ombui, Sibia, Mboga, Masita, Onduso, Nyandika na Boigo Recho. Omuberoye nigura rusigwe nkendu ya Shiron Kisii, Alamisi chitariki 15 na machomutenyo yobu mwakoyo na kwaeniwa Ijuma chitariki 15 ibiri chomutenyo yobu mwakoyo asenka yaye Kijauri Nyansiongo Nyamira County. Ensoko TV nigo twatumire engora gukia se amate abairi n'abasandi banyagusira Andrew Nyaboga Muturi. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa tabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miya kasta ngachaka ngotifero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali roga wana uacha gitego
aya nime yo muroberio bw'omwenori kira ritukura Jumatano chinsa ibiri cha butuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana mayani go agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomo neno Nairobi erietariane Linet Nyambane Mrna nabali bechinguru erikwe manya bona wateka kuruchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana maya Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi Murigeria bwegeta sengen Nsoko TV omorobe togende tusanga na imambi abono Nsoko bwakire asentune no mwanchito murigeria nigo togenda sense mu ichigaseti naro turamugumanya ningi chigo kwanera kuri na Soko kwane nigo mbwate gazeti ya Daily Nation nage kego kwanera nogo tema wasabasaba omwanchito murigeria ngukwanirere nki sabasaba go kwanera nabayigo omwanchito murigeria mbabegete iga ebicha ya Edwin Sifuna nchigote yasobwagare kuri na sono omwanchito murigeria toyominto Innocent Onyango aragotebye chi headlines nabego nchigaseti chons chigo kwanera asiritsko yarero Diana kwanera semambia ono igoro ye chigazeti ngibago kwanera lituko lya sabasaba buna nabatebe lituko ligoro nigo likoira na gwika mwaka bwirwe mu kimikianda na 90 negati ya matuko alia abana siasa nabo igaba Kenya babo guri tiri bagali yabo bakagenda busyo bagachikwamereria chinga kiye serikali erorenga yanchire byame binge boso asese ya Kenya multipartyism rero ko igo montago teba ninde kiamagie chigobi abande mbale kiamagie kiokorosia irunguri abande mbale kiamaki binte binge igo darasi umtindiko genda guchia bosio kurende inere nchire ya mubachagete asensemeyo yogokora siasa ye chinga kecho buna watebire semambia bono gombwate asoko bako kwano mwanchu muligiri gazeti ya The Standard nero mbwate nabo igo ni bwate gazeti ya The Star astochikoba to kuligeringa ningikere ase chigazeti chonsi kurende una Diana agotebya aige karangoligerie se chigazeti chonsi pi nigo chichiete mamincha nchibegeti bosio asoko bako kwane litukelio lya sabasaba tiga turachaka ne gazeti ya The Daily Nation nero narra ebegete umugano o sabasaba bagoteba sabasaba test kurende bakamanya kwa bakobeke bicaga iga ya oyo kabeire omulikyo monebwe kyamakya ODM Edwin Sifuna asbagoteba mwancho muligeringa rero nigo ekonyara kwa gekone kiunye myaka 35 no moya yarire na nigo ire kwinyuria kwa okorobekana gwa sabasaba kwa betago korekana na chinga kiechumwa nchumuligereri nigo bare ko bakurwanira nga kense ya Kenya ekonyara ko bagegotwara ebyame binge umwanchumuligereri na namono abwe asibako bagokwanira nga kiyarenge chinga kiecho nimanyete bare bamanyeta manganaya udabono twakinire ga Diana n'intutu chikotebya abana baito igoro ya Gen Z okorobekana kwabo kwarenge nimata bayibuli baitumba manyetenki kyabetega korekana chinga kiecho na boy Innocent ka tugende to kwa na Jensi bali baguchiko demonstrate una bakore to korobekana se abana Jensi abu na nimagete oyo mintoga iga director zaki Renato tebinga kyokorobekana kwa renge nate yabana kayekera bagorangeliwa bacha goteba nga 90 freedom fighter tu arenge chinga kiecho atebanga twarwanire tense ya Kenya tete kora tumike kotie yemo yomongwano yo motebete iganga sabasaba tali chitali kichoka kurende bagoteba nigere kinyolio gyokurwanira demokrasia yense ya Kenya na anamono chinga kiecho ngakia abantu bakogenda busyo igona bokunyara koba kugwesomera nabo igo mwancho muligereri aigango kwana bali campaign cash caps ekyo begia IBC gya kwana ngaki
bono obwenete kero kurigie kirugo budget kyobwenete gutwara murai bwense bateire ni chibeseri ngo bwenete gutwara nabo igo bakwaneire chibestiri urabe gukurigie kirugo kyobo governor bwenete gutwara nabo igo babekire chi county chyosi asobwamo chibestiri barabe bagotumeka so gukora chi campaign igo nabo wesomera ase gazeti ya The Daily Nation what a campaign cash cups push to stop politicians buying seats nga enchire ya moyo gusuguma na koranga bana siasa mbali kogora ebirogo akira bakurigyo oborai bwense aina yale ase gazeti ya The Daily Nation. The Standard yesemambia bono gokwanerere igoro yobokurumi bwanyare koba bokoenekwa ase payroll ya kiombe kilikia abanyanyimbo gya prisons umwancho muligereri na namono asbako bagoteba gwetania chishilingi milioni ya 40 neyemo nugutaisatu echo bagoteba cyanyare ko bachiko bwatanigwa n'ubututukano bwagabwo umwancho muligereri ise koligereri gabwe se gazeti ya The Standard ikibago kwanerana namono n'ubukurumyo bokoba bugokwanero nabwe terere gazeti ya The Standard gobo kerese mambia bono nyare ko bagego sabo kwabira guciase oyoro monogeri bwe bunge Moses Masika wetangula igoro natetenga babeke front page basabo kwabira atetenga tatagiti abantu bamanyama ngane y'ifamily mo atebanga gabachite asekerengo kyaringe kigoro tigatogende tuligereri chigazeti chindo mwancho muligereri kera tuligereri The Standard yesemambia bono gazeti ya Taifa Leo igekwa na Sifuna gumoja nje ya ODM aigango kwa na bale igoro ya mheshimiwa moseneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna huna ekorekana asokire kurwa se kiama kia ODM esibago teba Sifuna aliyevuliwa wadhifa wake wa ukatibu mkuu wa chama cha ODM hivi majuzi ameshauriwa na wanasiasa wa magharibi ya Kenya atafute urais katika uchaguzi mkuu ujao. Chama cha ODM chini ya Oburu kimeapa kumuunga mkono Ruto kwa urais katika uchaguzi ujao, naye Sifuna anapinga. Mwancho muligeli bagotebanga abaraikurwa sensemo ya bosongo ya Kenya nigo bamoiro bosemi Edwin Sifuna aligiyobora ibwense ase akororekana kogenda maminchani kia makilia bere gakoba buno mulikyo monekya ODM ikigia tebirenga intwe etochikabato kumubwatesia mheshimiwa William Ruto kuligiyobora ibwense. Serikali yapiga marufuku maandamano ya Sabasaba aigango kwa nabale igorobune serikali ya nyare ko bagego tuguterare okorobekana konde gwensi korabwate nigune litukolia lero lya Sabasaba mwancho muligereri asbako bago kwana naboigo ase IBC nero ya abeirege kurwa igento igorungo gupima gose kerengo kiligia chibestira nyare ko bachigo tumeka kera bakoligia oborai bwense na asensemo ichikosoli babegete abicha yo mugosoli igorunga Messi na Salah Mohamed Salah no mugosoli bwense ya Egypt nabo igo mugosoli igoro ku Messi nere nigaro mugosoli bwense ya Argentina kiradayana naliko bango kwana igoro ya abagosoli yabo asobo tukobu gukira rero mugosoli oyomo okorunga Cristiano Ronaldo akogosoli yense ya Portugal na nigaro mu captain bwense yo nse yabo nigo ya nyara ko baneroge kwaruka kurwese kemina nigyo koligia bonyangongo bwense. What is painful Cristiano Ronaldo negati abagosoli bali bagotebekana abaya asensengima esiginyi yarabere nkwana yarabere abande batebanga ningoro mu Yakobo yonde. So Cristiano Ronaldo timu ya Rusi World Cup na mwese ko mwabana kwana juzi gagatebanga enero World Cup ya yo mweli gachirika kabwate miyake 40 yemo negati y'abanyonsi abaya nande bakire birabwe binge nande bayire bikombe binge lakini World Cup yamachire ko mabera umuchongoma tokogenda ase gazeti ya The Star esembambia bono igoro yo mochere noro bago kwanda sobulimi bate abangaki onyara ko bakokorosia obo mabaga yemirimo kiribu 200 kiribu kimibere 53 280 jobs in Ruto's food security campaign bagoteba obolimi bwo gosimeko mochere niko bono bwarosiri mabaga yemere mu gwetani kiribu kimibere 53 ayi bagoteba nga gwetira somuro bilyoye asanyare ko bagakoteba nginse ya Kenya nigebwenete gutwara obunda nabo igo gutwara endagira asekerengo kiguru niko bagokwanera obolimi bwo gutumeka mache buna bwanyare ko bagokina nabo igo ngokwana balenga ngaki
bakonyara koba bakurigiringo buri myobu bwakorira buya sana. Ini gazeti ya The Star nabo igokurugura lya babegete ebicha ya Edwin Sifuna asabuguritie bendera ya Kenya bagoteba point of no return ngabona asiekeire ondite yokoira na gochia sense mende bagateba ngabono nigo liberera ligenderete ko mwingera Sifuna ekeragendete ko bagakurwanirira se libagalia eli kiama giodiem kulenda basemi bali amonera pamotebiri atiganene kiama ekyo kia ODM. Tuira nese gazeti ya The People Daily asema mbiabono nigo bagokwa na opposition rifts deepens over 2027 flag bearer mwanchumuligereri nigo bataba chinkwana chiabere chigo soki unabarai nigo chigendrete ko bachikoleta liberera mono gochiase ensemelio kwamerelia serikali sema mbiabono mwanchumuligereri nae naboko nyara ko bagokoligereria o chago totebinga ebirengeli bya ombire byebi kubwatekana na chinkwana chiabere chikorekana kurwa asabarai bali bakorekana gotebanga bono chinga kichikire tonyara ko batoko mwatoka dingochi ko bagakubugulie bendera ya ensemeli kwamerelia serikali gunga United Opposition igaiga bagotabanga loose coalition mwanchumuligeli bagotabanga bono nige kwamba korekana telia sobuamo nige gendrete ko bagekoro kibibao biroro ekere chinkwana chigendete chigosoka nabo igo ebisebicha mba mubegetega iga oyo kurkumulike monebwe kyama kya OD oyo kabiro mulike monebwe kyama kya ODM bagotabanga engenangeni yaye nige gendete gokina nabo igo nigagendete ko bagagukina sekerengo asabande bamutebiri ali gyobora bwense ninkagerete chinkwane cyo tochikoba togo chinyora kurwa asabarai bali babere bakumusaba achikoba gakuri gyobora bwense togende ase gazeti ya Business Daily semambia bono asbago kwananga CMA one special funds on abnormal returns promises mwanchumuligeli chibesi kaliko bachikobekwa ase emerobeli abagatebanga nigo bono ekoko ya rurwe asichibese chikoba chikobekoro kulende chira chigotebekana nga chibese chigocha kulende nchiko irano mwancho muligere ine gazeti ya The Star egokwanira igoro ya ekyombekyo gya CMA ekekonyara kaba kekurwa basemye nga kichibese chikoba chigotumeke ekyombekyo nigokere ekyaba atenelige kurunga manager SGR line extension to Nairobi CBD to ease commuters pain mwancho muligere bagotebanga nigo batagetego soya getange kereru kia SGR ya sumuchoyo Nairobi eli banyara ko bakoranga bali bagosoa sumucho kira chingaki konyara ko bali bakuruseligwa egarama eli ko bagekon Diana kirango kwa negetange SGR my initial plan my initial thoughts matukama yakira bale ko babao keros kirango kiligeri n'inchira bonare ko tebanga nyandikia begetu asumucho Nairobi nanga narongoleta kile chiwe sana kiale ko rusi from one point to another kiabugulia abantu kuruchie state kiabalenta buna bono uruche mikorogotebe kire para unanga bonero tiriko bekire mikorogoto kira bakubuguli kurwalia nanga no gocha kulera isi na ndenchira bawo kiagacha ngorore gitange kelike bekire igorobuya nabokonyora nga obasombi ese muchubwa konyekire nande boko baraisi abantu abange ngorera bale sana nga ejamu yansiekere Nairobi ya kerembura ya ture ko begasie ngo sana monto maite baberega bagutumia railway actually baberega bagutumia gitange gutumia tikoro yakisemo kera baikira lingo bagotebo maiterero yanyorwa nerelie se ya moya mambia ero yogeta chinsa ibere kurwa chinsemo Nairobi goche town yantu agatwarire miaka ya maige karatu achirete Nairobi ya igono ye tumiete yagachire chinsa chiale gotigara chiteke 15 jirochi chinsa 12 yaso agocha somuchiyo Nairobi ngobugoli yarenge yakonya abantu nagalia gukwana bale se gazeti ya The Star nibwataka gazeti gakorukwe pull out yabo agateba igoro yobwagachibwe egetange kireli esbagateba gwetani chiringi 5 na ibire billion ejibagateba ngachibwenete ko bachigo sugumege tangekyo kirukuruchise amochana ibashako ikachinse amochirichana cha malaba mwanchumuligeri nabo igongo kwa na bale igoro ye wizara yobo chenu esbagateba nga bone wizara yobo chenu nigo ya chakire umurobeli bwo ko nyara ko baba koranga umuro sha kogendere ase programu ye umulyo muya nabo gwesomera gabu ororenga ningi keroro ase chibesa se gazeti ya The Standard lebwataka gazeti gakorukwe pull out gakorukwe Financial Standard bagoteba why South African farms are making Kenyan comeback
mwancho murigiriri bagotebanga chikampuni kurwa asense ya South Africa ningi chigendete ko bachikonyora libaga koirana asense ya Kenya legati ya mangana mamwamu alialese chigazeti tate Diana nko libaga senchonara kwa na mangi hochake ni gazeti ya The Daily Nation manjito murigiria tokwirana se gazeti ya The Daily Nation nigo kwira somugano monene bwiri tukuria rero ho kwanira igoro yeri tukuria 77 ndachakira 77 bagukwanira igoro yo mukinyoka 5 na 2 July manjito murigiria tariki 5 na 2 umwaka 1990 bagotebanga nigo abakenya bange bachagete kogenda se street gokorokorobekana batagete multi party democracy manjito murigiria nse yobora ibwayo muske Daniel Arap Toroitich Moi naho tebashinga kibine ico egati yabarayi bali banyanti bakoenda se para batagita monchorerio nabayiga batagete egati ebintu byare bego ikarani gwamba begita mali tabaga go mwanchito murigeria bagoteba Kenneth Matiba, Charles Rubia, Jaramogi Oginga Odinga, Martin Shikuku, Raila Odinga, James Orengo, Paul Muite, Gitobu Imanyara, Kyogi wa Mwere nabayiga George Anyona ego mwanchito murigeria mbali abanye barenge kogenda sibara nabayigo batayita monchorio ase ochinga kicu cha 1990 ego mwanchito murigeria getukerwa gukwanira ne serikali yo muske Daniel Moi yoribono nyagusira nigo yakanete okorobekana kwaganirwa korekana chinsemo chia Kamkunji grounds agatebanga tataikorobekana konde wonsi konyari ko korekana rokorene egati yabo bakababuna bagotobateba mutukalero kabakaniro korobekana bado kora tura abantu bakagenda sibara bagukwanira igoro ya Matiba nabayigorubya kubekwa byara negati abantu bane bagukwanira boyige gati abantu basiriti amagimabo babarenge 10 abande bakanyora cingo macintindi nabange bakanyara bagosyekerwa mwachito murigeria igento kiri bagukwanira iga Innocent Ndoche no mwaka 1991 ekerobone serikali ya nyaleteke goncho lichiko ikabake gwanchira multi party korende okwanira bali bikole bikone kiwaboni gabagote babako bibwekani namatukalia okobwatwa kwasenchira yobo tutukanu ogoitwa obokurumi nabayigo bagukwanira igoro y'abantu bona babiri bagusiria magimabo chinga kichokorewekana imense ya Kenya mwachito murigeria negento kere bagukwanira gaiga batagete korra no molembe amaskani nabege bintu gokurwa asobogia syoku mugano yo nigora sepeji ya gatano korende kerto kwanira 77 igigo mwanchito murigeria baiga somo cyo Nairobi nigabara kurwa chisemo au bakwanira igoro yo korobekano kuri tukuri rero abange babo bakanire bagoteba ngati batayitkorera onde bwenska witira manyingana boygo tibatagitikorora abantu bakubwatwa asenchire kanu abantu bagosiria magimabo nabayigo abarayi bali abateneta abanyanyimbo gusaba obisa nabarabunigo batebire onde bwensi gusekyo menkeyo gyakire ke batebi ngamba chikokorokobekana imgaiga litukuri rero kintu keri batebire bachikobeka onde bwensi oratoke kagokora okorobekana aigaso mucyo Nairobi nabayigo chinsemo au mbabe kubyara nabigo mwanchito murigeria lichiko ndibe likobwatiwa korene gento keri batebire Innocent nditayo ochiroro nabatebanga nachiko korokorobekana eriabe kerulituko chingaki nabigo bolendi korende ndo chigatiyo byembega iga nga bachiete eiki aitete lituko ya aramisi etichikane bagateba ambanya bachiko korokorobekana korende bakani go mwanchito murigeria aigege ntugerindo chibagoteba wetrase omo waziri bobarendi boime Kipchumba Murkomen emeroberio nigera chikogendera utambe nabigo principal secretary Raymond Omoro nero tebringa egento batayikora litskoria rero nensi ya Kenya kutigana no molembe nabigo nyokorobekana kororo nigo batayikora korobekana kole komolembe oyire Raymond Omoro igongo mwanchito murigeria abantu bali bamatatu tibaiti asole osikigali nkigendete gwikira nemeremo kigali nkigendete gwikira gokolia emirimo yabekyara bagoteba matatu barabu wikabanyari bagwikira nemirimo yabo nabayiga abantu bonsi meyo mucyo Nairobi bagende nemirimo yabo kuna butambe Innocent ngahito inoro omugano kuri wasigazeti ya Daily National gucakira sawuliri tukolende lya 77 lero okay kendo kerinta maiti gose kigali asoko arunji abekire ki jakani runji ko Nairobi chibrokin no ese mambia bono nchi aswati manya togendete kubwati update ye chipara tororenga
bantu baitungo ikabale ase omocho yo Nairobi kurende tigangira naso mugano manene ase gazeti ya The Standard ese mambie asitoko batokoligereri nga prison haste mwancho muligereri nigo bago kwanere goro yobo tutukanu bokubwataniwa ase kilibago tebanga na department gose ensemeli y'abanyanyimbo balibe echera asbaka bago kwaniranga ngaki payroll yo yanyare ko bage gotoranwa n'umuntu oyomo oyo gotebekana urumu accountant asbakale goteba iguru yoko nyara kaba gako rorekana ko kurusi chibese gwetani chi milioni 40 neyemo ichyo bateba ngani gatumigite ase enchira yo obo ngainireria mwancho muligiri bateba gwetani abo abseli bweyamo ba prison nigo bono mwancho muligiri banyorete nga chibese chiabo chianganyiwe nagayango kwana bare bagoteba nge serikali nigo yatebe payroll yebege koligererigura kini bateba asa ama egeka kimetinye tano nomo nigo banyara ko bakomanyigwa nga kyombe gya DCI nigo bono gya chakirio bounengi na komanyanga nga kichibese chiabete chikonyara ko ba chikorusigwa ase ekeganchekyo na kwaina nwa senchira etabwenete mwancho muligeri chibese bako bago kwanera gaiga ne milioni 42 echibagoteba nigo bono chikobwatanigwa no kunganyigwa gose kurusigwa kurwa ase account ya ekeganchekyo na konyara ko bachigwa kanwa gochia asenchira elietabwenete yobotutukanu aigango kwa nabale igoro yebenkia yamo eyo yabetege kolikerwa liu ko mwancho muligereri na namono ne kyombegia DCI aswate banga nigo bono etagete ko bage kubwatia na koirania chibes chiri chiabete chigwakanwa se umutinyo ulingo 11 umwaka bw'ikirubere 2025 aswagate banga chianyarto ko bachikoirwa se bengi na umwancho muligereri gango kwa nabale irube liri abetali kolikwa na kwana no gochoro na aswagate banga nigo chianyarto ko bachikwana nwa chi account chiabekiroro lakini chibes chichare kogenda asabantu batali abakoli ba ekyombekyo ya prisons mwancho muligiri bwesomere na komanyanga ningi kilikiale ngoro egati ya biribako babago kwanira abantu mbara bagotebekana yomo ogotebanga ichibese chiekera chigotebekana chiakanetu amalieta nabekira yo maguru nga Benjamin Talam Jelangat bagoteba niga etwe chiribwe 53 chiribwe 53 na isato bagoteba ne chimisano ne 52 na kianda 83679 chiabegetua asebengi ya mulolongo orosagirwa mulolongo abengero ya lingi ya Family Bank bwanchumuliringo kwa nabale babo Nicholas Koskei Elizabeth Akinyi na abanda banko mwanchumuligiri bali babete bakubikiro chibesecho asibagotebanga bono nigo ekwamba karorekana nga obututukanu mbwale ngoro ningo bako babago kwanera omuteneli bwe ekyombekyo ya Prisons asilieta Patrick Arunda nigagotebanga na maene twenekiri obututukanu mbwale ngese payroll yeyu kulinda gotebanga nigo barwetu guchika kwa bwango kogotenenia obututukanu obumbogendera mwesomere na komanyanga ningi kilikaba kikobwatanigwa nobukurumyo tebekana ase payroll yeyo yekyombegia Prisons page ya kane nigebwa tumugano kurwa asorogongo rwa Kyumbu mwancho muligereri rwe gazeti ya The Standard asbago kwanera nga chibura buru cha Kyumbu nabo igo mwancho muligereri asbaka bago kwanera igoro yabali bakororekana gotebekana batali kuba bakobukunwa gose kubwa tukende gyonsi ngibago kwanera igo mwancho muligereri bagotebanga mwana siaso yomo kurwa sorogongo rwa gusi nandi bakabakaba bakobeke bicha ya yegaiga omweshimiwa bwe ensemo ya nyali bachache ine ye bunge Zairi Janda asbagatebanga niga kubwatanigwa n'ekibura buru ekichi abeta sense meyo kolendo mwancho muligiri go ikiraboni bagatebanga maiga yekyombe ky'abanyanyimbo ko muchika chikobaga kobeko roboti rwa yoro tarabeka nakili bagatebanga negati yabalia ase gazeti ya The Standard bagateba otali ko bakago kunwa gose konyegari gunonya mwancho muligiri nigo bakoba bago kwanera nga kichibura buru chiabetoro nugosira kumungwano yoyomo okurukunga mapinduzi aselieta lindo mwancho muliguru kunga Vincent Osiemo oyugale isabana batatu nigagotebekana ago kanete kurwa segali ariko gikominyo kasembero na amate yaye ere chinsemo chia gionseli lya machuki kenyoro nigegende to mwancho muligiri kuligia ngaiba chikoba bakomwenia ekera amangana mankagendete nindo chegaiga oyo mokurunga Professor Christopher Ngajo nigakuligiria mangana y'uchumi nabo igo nigale umo deputy vice chancellor bwe university ya Masinde Muliro gago kwanaiga chibese chigendete ko bachigonchona ni chigonchokananigwa nigo chigendete korokia uchumbe
yobori monge economy go uchumi yense ya Kenya nige kolibya kurende genteke monkelinga ni gegendete gutigaba tabange bare no butaka obongo mwancho murigiri nigo bagote bakibese kigendete ko bakikurunga umusyo bw'ici handout nigendete koleto muchando mone ngoko bagakubwata ni mwancho murigiri ayigango kwana bare mujumbe Zahiri Janda guchiko bande ngurigiri clip kirabege korokia asenseme yamo abamenyi benseme ya Kiumbu bakonyora kibese nabo igo una Christopher Nganjo nagotebiri igale omode beauty vice chancellor we university ya Masinde Muliro akabaga kwanira nga kibese kigendete ko bakikwana gukia sabasai nigo chikongba ngaina nga uchumi yense nigendete ko kolibya kurende gendete gutiga abakenya bange bale no butaka mugano uyu no waroso bwagale bwesomere senseme ya Kiumbu nabo igo mwancho murigiri buna bagoteba bono mwelyo ngaki omurengali otigaire bwabali batariko bagokunwa kurwa sorogo nkuru. Tosentogo cha gazeti ya The Nation turagenda somo tumuko aigani go bakwanira igoro kyo chekyo mekyo bacholi ni chimbebe IEBC aigani go bakwanira tigori kibese kiri kirakigonyana kigo tumikwa chinga campaign nabego mwanchito morgere miroberi babege tukweneke buna bachikwekiraniyo bacholi bo mwako cha 2027 aigani go bakwanira igoro kibese umurayibwe nsaranya arika gutumia ekire 4.44 billion bayigomba chitasi county mwanchito morgere asomo governor no senator nabigo mo women rep derto kwanire senator mo governor nabigo mo teri wabasubati mwanchito morgere bagote bakibese baranyara bagutumika ngocire 12.3 million koika 123.3 million ichibaranyara bagokora campaign cyabo nabigomba begete igoro yaba MCO mwanchito morgere aba MP aigando cyaba MP babekere 17.5 million na boigo mwanchito murgeria egatiye county nchikwaneire kibesi kinyanyare kigotumika campaign kurende ngento kerba gukwanira igando kimono ne population abantu mbarenga baranyo na se constituency onye na se county ngake county yagengana kibesi kinya kikobwa tuko chast county mwanchito murgeria abigomba kwanerete igoro ye running mate abo bare mwanchito murgeria bari bakubwati kigavana nabayigo omurayibwense asbaote banigo barakunyara bagutumya buna sensemo yo mugavana aratumye 432 million mwanchito murgeria iyo kubwatinga ngake population yagere bagomba kwaneta sobo chori bogo chokolekana omwako gocha ngomba kwaneta kitariki 10 mwanchito murgeria omutinyo August mutinyo 5 na 3 omwako 2027 bagomba kwaneta omutinyo 5 omwako gocha tariki ya 29 May 29 nabayigo June tariki 11 mwaka yo 2027 nabagoteba nominations cyaba abarayigo se candidates kurwa sensemo mwanchito morgere abali babwate political parties kiri cyeranyare kubanchira usebyama biri birabanchire nabayigo bali baragende asebyama byabo nominations kigo cyaka ko cyakira omutinyo 5 tariki 29 nabayigo omutinyo 5 nemo tariki komine ya mwanchito morgeria kurende boigo umuteneri bw'ekyombe kyo mwanchito morgeria guse Mr. Etekon nigatebere bune serikali yense ya Kenya nere determined igo chikwene kya buno bochori mbo chikokolekana central bene na boigo ekyombe kya mwanchito morgeria nigatebere buna campaign chinya chikobwatiri chiko nabego bochori mbo nyari bogokorwa asubugia siyo kuna bwo somero mugano yo mbabegete county bagabona chiko chikonyara chikonyora kibese kolende ngokomanyo mwanchito morgeria nga asi county icho 47 account ya Nyamira nerera chikonyora kibese chinkepi mense ya Kenya abege county ya Turkana the leading asibese chichi campaign chiranyari chiko bwatu ko mwanchito morgeria ite innocent nankora tigera guturanya tokwendo mutimoko no tote yo muganora se gazeti ya The Daily Nation igoro yo mukunde kano yomo oyubatate beteli Italia yabata ba JKN wete nabwa to mwana kerasire tibugima bwaya igetakeire omusasiroti nasire tibugima bwaye kuri no mwana ukire nabwa to mwana oya nagani byaye wa mali atatu mwabo mwancho muligiri teturando mutimo kubusini Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi.
obulimira bw'essiro y'obunda bwense kolere tali nchira ndio sura krobolemi obyoke enyore ribaga lya bene kwaegwa megerio chisemi nobosemya egerio bulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Vaya konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamurago bahwika chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi no botugi ime yensoko TV oboruso bwumugusi Mirna nabali bechinguru Rukwe manyabo na wata kakurutane nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Ubugima n'urugendo rubwata mange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabaya eteire nabako yaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ke miya kasta ngachaka ngo develop ngoira samago wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha nitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboruso bwumugusi Eye ne Nsoko TV oboruso bwumugusi Tumurigeria nigo tugende tusangana ya sensemo yechiga setie mambi yabono murunine Nsoko bwakire na ndenda kumanya sinamba yetu studio 07886663 nabo igo sensemo yo mtanda ito YouTube mambi yabono noto live wiga sensemo yo mtanda Facebook Innocent Onyango mwanchi tumurigeria nogo tunyora emambi yabono hogende gusangana itwe kuri no mugano no twagotebiga igagoro yomo mufato yomo uyo betika gusirio bugima bwaye batebetiri erieto mwanchito murigeria korene bagoteba nkurwa ase diocese ya Eldoret asibono kamaga yo gusiro mwanchito murigeria tokomanyingwanga natigeta abana magega no mwana yomo uyoromo murani gacheta sekigambiro akabaka goteba ni gatagite amali atatu mwabo mumro yo mwanchito murigeria tokomoirieta DK obetega kuburwa chitari kinye umwaka 2003 tokomanyigwanga nere omwana oye mufato inero etuerieta JKN obeteka gusirio bugima bwayo mwaka 2015 ikegambero kurwa sensemo ya Eldoret mwanchito murigeria inse yomo wake Ruben Nyakunde nigatebire ngatigo mwana oyo aiwa mali aise ekiagara lichiko ngwanchira chire nonye obeteka kuiborwa maminchani lichiko lie kanisa abega kwegwa ensemo usabe gakwegwa amali ise mwanchito murigeria nabo gwesomero mugano yase obwagale nigora se page ya kabere gazeti ya The Nation nabo igongo kwanira baligoro ya AI litko ensego chengera litko lya Kiswahili mwanchito murigeria korwa chisemo haigando che conference niga guchiko kolekana sisemo cha Bujumbura aigo mwanchito murigeria mbakwanirete igoro yogo chengera abali mu bali bagosomyo omore moyo Okswahili boigongo tema bale kera tugo chengera litko lya Kiswahili mwanchito murigeria kurwa chisemo cha East African Kiswahili Commission eyugo chokolekana chisebo cha Bujumbura na bego Burundi bagoteba nga tonyoro mwanchito murigeria
inga AI nero ngokorere gasi asenseme ya Kiswahili gonga wekira boni gonye turamanya AI ninkyo mwancho itomorgera nandi kubwate simi ko kwanga smartphone ene kyabona kwaramanyire asobwagari nabwo somera asobwagari mugwana rwa CPG ya kabiri nkagite Innocent tianko eri bagogendera Star ebwate umugano igaiga bagokwanira ng'akia serikali asemeroberie mia y'omurayi bw'ensabekire ibagateba yoko beka amache sichinsemo kirie umurakera na namono ng'aki omochero bere gosime kwa sensemo ya bura gaiga bale mingo kwana bale ng'aki banyara kwa bakonyora amatokeo gosibanyara kwa bakonyora oboitubia ase oburimi ubakorera Diana ligere lige ntubwata soko bokwana bono mwana nimbwatera tirigaiga chinsa ibere bwacho muligereri karachi abeire kogote bindenga eratiri engas kitoko yakorera nabo igontole no yokulige kirukyo baseneta korwase county ya Nyamira korukunga umweshimiwa Migosi ngototebyare ngototebyare ngotoje umweshimiwa Jeremiah Migosi ngototebyare eratiri ya nkiego pima gose nesibire ngagetinga omweshimiwa ongosere ritko lya lero ere naye omete naseki mwanginyo iribuna nakabokire gotore chaye obukendo obudinerium igogo kwa inyorobororo gose chaye to yinyoreti na very good way ya nyinyorete bagaboni ga in a very good way by the way no mboni gange we chance yoko genda gotora nabo gotora lakini lintabuki rimiriria mami nere yakare yare nkoro ya magena yare nge yo gupima yari gupima egento gekorokwa enyama ne sukari eratiri rero ngacha kare tukubekerera igoro kana kubuga sukari yarengo sukari nanda abantu bari gocha bacheki bari bakora chikwirende chiratiri kera bagochicha yunga kiyo gupima chituka cyari gusieku bagekogera abantu abange mbamanyete mbaminete chiratiri wana timaiti go somweshimiwa Migosi gamanyira abantu bakaminete chiratiri ine chinsa ibiro mwancho muligereri karato chikabatogo tware nkwana yo kuligereri nga kitoko nyara kabatogo kinia obulimi ase chinsemo chito nabuna nagatebyo mwancho muligereri aiga serikali ya Kenya ngo kwanerere na namona abalemi bali bagosumeka omochere bagotebanga gwetani chieka chiri buchimisano na ibere 52 nigo chiabere chikobe kwa soboli mibugo tumeka mache nabo igo mwanchu mulire swagoteba ngabona bale migo itani chiri bubere chimibere 45 nigo banyare kwa bakolikibwa buya na anabano bagendete kwa bagosumeka omochero yisense meyo kokwana bale gwetania abantu banyare kwa bagokonyo banyoro bokonyi kurwa ase obulimi bokorekana chinsemo chiabura nabo igo swagoteba chiamate nagaiga gukwana barenga ngaki serikali gendete ko bagego kinia kirengo kibulimi na ni bagoteba ngubulimi obo bogendrete ase serikali ya robo konyi go ikiraboniga akira bakoligeli statistics bagoteba ngani sekerengo 50 na kianda semia 59% asbagotebanga obulimi obwanyara kwa bugukina nabo igo mwancho muligereri ase gazeti ya The Stango kwanerere ngakyumu waziri bwechibesa gosote neteke gancha giense agokwana ngakia serikali agendete ko bageko bekemeroberie miyasi bagoteba litanga ni osogotakini chibango nabo igo kilibagotebanga kupunguza gosego keya amakabese serikali ko bageko kora sakale ko bagotebanga ense ya Kenya telia sekerengo gichinse chiri chigotebekana ngachire low income gagotebense ya Kenya boniga abakenya nigo bara asuboga tagati ase ekipato kelibako bakonyora na namono mwanchu mulingo kwa narenga ngakibakonyara kwa babago sangiriria enibo kurwa ase kyombigelia kyare na korango mwelio ngakibakonyara kwa bago ikirania emirobeli eli ebekirene serikali ya Uganda CPG agatana limo ye gazeti ya The Star boigo stamba bwate ngakia serikali uchikobage go chakyo bwagachi bwegetange kireru kuruchise mochia Naivasha goikachinse mochia Malaba na namono mwanchu muri company chiri chiabere chikoba chikwa wetenda yokwagacha gaiganko bachire chigo kwanera wenyore gazeti eyo unyara ko bagokurigereringa ngakyo obwagachi obogo chaka nabo igo ngakyo kyombekyo chikoba kegokora imirimo yaye negati yali yale ase chigazeti mona ase gazeti ya The Star na nago tebri Diana wakwanera mange ase gazeti eyo ya The Daily Nation na boigo nindo chumo sbatyo yo mokubwataniwa na endege iliyo muraibu nsabiri gagotumika kwenda chisko asbako bagokwanera nera batabanga maiga yuko bekubyara nigo bono abanyarto ko bagakwigurira umusbatyo yo niga ligetorobotyo ruwa asumtandao ye OX anamono asabete gakwereranga nigo chibese chiabere chikoba chigotumika chinyinge asendege yo muraibu nsako ba
kakoiruka gochichinse muswati yakurunga ndochega igakurunga Halima Ngaje nabo igo nigabete gakoigurirwa kurwase ekegambero na Teresia umune chibino kurunga Teresia Nyangena na namona sanya tukobaga gotebo mwancho muligere anyara ko bakwiguru asakanete amamo cyari ko nyabekire gakwanero ubole mu bwaru araka mbole gaiga ase egazeti ya The Standard page 10 asbagote abanga keke gambero keigoro kelige ko nyara ko bage kwamerelia Court of Appeal kyanyara ko bage gwanchirana nena chiarwetu neke gambero kelige ligete bintu bito etanaine nabo igo amangane ndemero asbagote abanga gwakanu kwa gotebekana kwa beto gwakanu go chia ase abanyene beke bendemereyo nigo bwarenge ubulimo nabo igo abatebire nga bali baratoke banyartuko bakobwaterana na gonchora na makaratasi yobule mubu nigo bachikoba bakoiruru getambukiro aseke gambiro boigo nindo chegaiga umubunge ukapsareti ogurukunga Oscar Sudi nere ekigambiro nigo kya rugo chika tachikoba gakogendera yobwagachi asense mail yo mwanchu muligereri ya Masai Mara segotebekananga abwatubule mubule chieka 70 ekibagotebanga nigo bono ekyumbe kikyanyara ko bagotebanga tachikoba gakogendera bwesomere na kumanyanga ninki kelikeroro ase chigazeti echi Diana ntagete onye kubwate muganonde tokole naite nchute mwanchi bagena bagwesomera subagari muganora se page ya 5 na kabiro mwanchi to murigeria nigo korera ugo kwanere gore yarinda mwananchi inse ya Edwin Sifuna yuro mu Senate County ya Nairobi aigo mwanchi to murigeria kurwa se chinsemo chiri cha Western nigo bamuborire Edwin Sifuna anyale gakuriyo burayi mwanchi to murigeria bagotebangana bakunyara kubumurayi umya kurwa chinsemo chiri ya Trans Nzoia nabo igo inse yo burayi bwae George Natembea uyo betega kumubori mwanchi to murigeria abe gakuriya oburayi bwense nabo gwesomera subagari mwanchi to murigeria igatiari bagukwanira baigo twabere toko igwegoro yo omugondoria urwaraka asoma nchito murigeria egatia barayi babwateranire no mugondoyo mugano yunora se page ya 5 na kabere chiga kikembekerikya EACC kegendete okora obunengi baigo mwanchito murigeria ukwanira barigoro ye kyombekeria gya KTDA chinga kyoyo minto omwanchito murigeria oyokoriyo Senator County ya Mira aikiranire studio Innocent gaigando chomu chando no karora abantu gutugara bare chae saguri yo murakera chinsemo ao okwanira barigoro yekemere kige cha omwanchito murigeria na boigo kuna chibese chabete chiko bwatu kwasomwa koria oeta nabangu chiko kwanira subagaru omwanchito murigeria korende chisemo cha Rift Valley no bagoteba omuchandore asichiseme chumwanchito murigeria kera bagoteba ngo muchando nororo omugaso nigoro monge kyotukirira mange babo gutura chai chabo oyo mintu nachikote yasobagare kera goso studio mwanchito murigeria kurende kingokora abana bari bakolte form mwakoita baringe 980,000 form favors ritskoria ankyo bamanyasi barangeri guchi university college eri banyari bakuyarigania eri bachikunyara bago join asibara bararangirwe ankyo okay pia wana sanu mwacho murigire namange twabwate ntwataite gokoro kichibicha chiabagosoli bali babere bakurusigwa seke minano kya World Cup kurendekera tochikoba togokora nalio mu director itarabe gakoro kichibicha chiabo Neymar Cristiano Ronaldo nabo igo mugosoli Lionel Messi buna bachikoba bakogosoli nense ya Egypt mwancho murigire bakobolinga ningorabe kagoseka omwelio igagera bokoligereria abagosoli nabo igo nababwatiotereria buna bagendete ko babakolera kurwa sebiti abandi bagotigara no mochengo kera chitimu chiabo chigendete ko bachiko gosoli kemina nekyo yekwariga ni gwasobwa mo ne chinse chia Mexico ense ya USA nabo igo nense ya Canada chinse chichonsi satubono nigo chia tigaire chiko bachiko bwatia chitimu chiri chitigareto chiosi pichi ya Rusi tigatoche se chikatuni International Fuel Barrel Price mwanchu murigeria bataba namaguri ali yakoba gakoniwa amaguri kurwa ase chinse chiria chiisiko chire nene ngakibako bagokwanira nagaiga bagataba good things take time bagatebe bintebiya nigo bikoire chingaki ekine kyombe kya Ibra wone kerage nako bagekoro kinga kya maguri ayo akogenda bagateba amaguri kurwa ase chiro ye chinse chiisiko niga kwamba korekana ngakere lakini gaiga bagotebanga bintebiya nigo bikoire chingaki namaine ni gazeti ya The Daily Nation mwanchu murigire togende egazeti ya The Standard asema mbia bono tuligererie katuni eroro katuni ere
ase gazeti ya The Standard omwancho murigereri nigo yare korokia amachiko ye kiombe kia IB kia FIFA mwancho murigereri kiombe gia FIFA swago tebanga amachiko nigo baonchurete omogosori ugurukunga Florent Balgan na abetega kogosoria mwancho murigereri kagirete tiganda ara romo director ito igaigamba begete segincheke minaneke kiarenge se liroba liense ya America muraibwense ya America Donald Trump igaigamba begete ekatuni komoroki I'm introducing FIFA's third card which can refers a red card bate banga na red card ya gatatu ikonyara ko bage gonchora kadi eliembalire yo na sense ya America mwancho murigiri bagate the USA permanent resident enchira okoba okomenya asense ya America football made in Africa in America bagate umupira orose iri ase ya America mate tuwale gote badayana football made in Germany lakini moni gabata football made in America lichi kondi alengore egaiga oyo wake filimbi naroro na boigo mupiro FIFA kemina ne kegende toro nonye boigo mogosorio lio balgo nonyo chete kogosoria America ninkere yatigariteka tilichi kobage kogendera nabaro batigere buna batyotereri tigato yaliga ntogende chinga kichie kiratiri mateba boikatuirane tochigotore chai ngoira toli chinga kichiratiri tate kumanyengera tiriye nerechi ache chiguru computerized yendo ndaitomboliri omurai akingo manyangera tireite siekiri okay abora nyore na erenteiru kinyo nyora sinare kamina niri okay sada na ibere chitire mbage chinsa ibere se mambi abono mwanchu murigeri tiatu yaliga ntoso asenkwana enene bono mambi Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je,
Una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Meli za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulere tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egyo obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyana nganya kwama buya bika chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomuguse mirna nabali bechingu erikwe manyabo na wata kakuruchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Obugima n'orugendo rubwata mange amaya n'amabe omusa Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na igole twe undango tebiwa ndabona igole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wacha gete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko ime Yensoko TV oboroso bwomuguse eye Yensoko TV oboroso bwomuguse. Nabali b'ekishinguru
Erikwe manyabo na wata kuruchitana nye chiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi.